Ko na mauri n rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Meaman Boikawai. A mena ngkai i aon Kiribati intinia mai Tiaina ibukin karaoan aia kamatebwai i aon karaoan ke katean te buriti ae boou are i Buota, are Tomea Tarawa Teinaieta ma Tarawa Teinainano. E taekinna aio ana ambassador Tiaina nakon Kiribati ae Tong Songgen n ana katairiki ma taan kareke rongorongo i Kiribati n ana aobiti Tiaina i Bairiki n te Kanimabong n te wiiki ae nako. E taku Songgen bwa a na karaoa naba aia kamatebwai intinia aikai i aon karaoan te kawai ae boou i Bonriki ao Buota, ao kawai ake a biri nakon ao man te buriti. E ikarekebai te tiim aio ma aobitin mwakurian karikirake ao kateimatoan korakora ke te MISE n ana kamatebwai aio. E a tia te tarekita ibukin te kibakiba man te Air Kiribati ni kamatoa n taekinna bwa 13 ngkai botan mwaitiia ana bwairati te Air Kiribati ake a teimatoa ni karaoi kiba i nanoa i aon Kiribati. E taku Captain Bishop Eneri nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa man te mwaiti aio ao iai onoman i Abatera ao itiban i Kiribati. E a tia te tautaeka ni Kiribati ni buta ana manga tang ni kaitara ana moti te tia moti ae rietata ae Williams Hastings ni kaineti ma kamwakuran te tia moti ae David Lambourne bwa te tia moti n ana kabowi ae rietata Kiribati n uaa matena n te Kaabong ae nako. E ribotinaki man ana aobiti te Beretitenti bwa e karaoa aio te tautaeka bwa e na kaeta aron kamwakuran David Lambourne are e karaoaki ni Mei 2016, n rimwiaki ma ana oota te Beretitenti ni kaineti ma mwakoro 10, kibu 136 n ana tua ae Maungatabu Kiribati. E a tia te oota ae boou aio ni kamauna bebwan kamwakuran David Lambourne are moan karaoaki ni 2016, ao ni kamatoa bwa e a tia ni bane tain maanin David ni mwakuri ae 3 te ririki, ngke e taua te nakoa aio man 1 n Turai 2016 ni karokoa 30 n Tun 2021. 3 te ririki bon te maan are e tataneiai Kiribati ni kakamwakuriai iai ana tia moti n te kabowi ae rietata. N rongorongon te Betebeke, e a tia te Prime Minister i Vanuatu n tua kamaunaan te auti n tei, e ngae ngke ai ti e raka i aon 1 te ririki ao 4 rika namwakaina te Prime Minister n ana term ae 4 ririkina. E rineaki Bob Loughman n Eberi 2020, ao e a itara ma te kaoti ibukin aki onimakinana n te bong aio, are e kairaki iroun te rita n te kaitara ae Ralph Regenvanu, are e taku bwa e boutokaaki irouia 29 taan tei man ana kaintekateka te auti ae 52. E a tia te tiim are e kainaki irouia taan tiriai mai French Polynesia n anga nanoia ao i aon kawaia ni buoka tiringan te urarake are e taona ngkai i aon Buranti. A kiba nako kaain te moan tiim ae kainaki irouia 14 taan tiriai nakon te aono ae La Gironde i Buranti ngkoananoa. I nanon nimabong ao e a tia te urarake aio are e aranaki bwa te Landresse 2 ni kabuoka ao ni karika te urubwai ae korakora n te aono. E a tia ana Prime Minister Tonga ae Hu'akavameiliku Siaosi Sovaleni n taekinna bwa e rangi ni matoatoa buaia ke akeaia teniman minita n te Cabinet i nanon te tai ae ti teuana, ma e karinai ana moti te bowi ni manga tang te tautaeka. E taku Hu'akavameiliku bwa e na tauraoi te tautaeka ni kakaea onean mwiia naakai ma e na reita nako karaoan ana mwakuri are e kainnanoa katiakina. A bua aia kaintekateka n te auti Roati Tei, Tatafu Moeaki ao Sangster Taulala ke Saulala, imwin aki butimwaean aia manga tang iroun te bowi ae rietata n te wiiki ae nako ni kaineti ma kuneakiia ni bure ni kamarato. N rongorongon aonnaba, e a tia te Kauoman ni Beretitenti ae William Ruto ni kamatoaki bwa te tokanikai n te rinerine ibukin te Beretitenti i aon Kenya. E karina iana teuaio ae Raila Odinga ao ni karekei 50.5% ana vote. E taonaki katanoatan mwin te rinerine aio ngkai e korakora te mangaongao ao te bukibuki i aon mwaantiakaan mwin te rinerine irouia kaain ana tiim ni campaign Odinga. A tia ribooti n taekinna bwa a tia ana kati Ukraine ni katiia ao ni karebetaua ana headquarter te botaki ni buaka teuana mai Rutia ae te Wagner i mainikun Ukraine. E tuai raoi ataaki korakoran te urubwai nakon ana tabo te botaki aio. E a tia te botaki aio ni korakora irekerekena ma karaoan bure n tain te buaka ke te war crimes. E taku te kowana i Luhansk bwa e kaotaki ana tabo te botaki aio ae rabe imwin tibwauakin ana tabo ke ana address iroun te tia kareke rongorongo temanna mai Rutia. Ao e a tia ana Beretitenti Rutia ae Vladimir Putin n taekinna bwa a na tauraoi Rutia ao Korea Meang ni karababaa ao n reita nako aia iraorao. N ana reta Putin are e kanakoa nakon ana kauatabo ae Kim Jong Un n tain rungaan ana bong ni kainaomataki Korea, Ao e taku Putin bwa e na rang uaana kanauan te reitaki aio ibukiia aaba aika uoua aikai. Ni kaekaan te reta aio ao e taku Kim bwa e a tia n rangi ni kakorakoraaki reitakiia ake i raorao Rutia ao Korea Meang n tokanikaia i aon Tiaban n tain te kauoua ni buaka n te aonnaba. E reitia n taku Kim bwa e na teimatoa n rikirake ao ni matoatoa reitaki aio. Rongorongo man Bwanan Kiribati.